Bizler kezdik sahralarda ucdan ucğa. Baltalarnen saydıq dağda tereklerni, Asiyanıñ çöllerinde qavruldıq, Şimal yeli tozanında savuruldıq. Soñra qayttıq, qaytıp keldik evimizge. O, qırımtatar tilini dünyağa bildirmek istedi. Bütün internet vastalarına yapıp, tercimeler yapıp, bildirip, işte yazıp, İsrail olsun, Amerika olsun, olarnı tanıtmaq, bildirmek, bizim tilimizniñ yüksekligini, dülberligini bildirmek. Mına o neden yaşadı işte. Pek istidatlı, pek ciddiy, pek sade göñülli, saf göñülli, saf yürekli, açıq fikirli bir insan edi. Bu menim dostum Yunus Kandim. Soñki daqqasınace, soñki sözünece, duyğusınace vetanperver edi. Eñ esası, elbette, olarnıñ qırımtatar edebiyatına merağını kötermege, çünki ne qadar çoq biz şimdi yañı şeyler bilerik, o qadar çoq şanslarımız bar kelecek nesillerge bu mirasnı da dağıtmağa. Adım-adım ölçe kündüz gecelerni, Suv dereden yañğız keçe bu adam. Mne oçen ponravился etot veçer. Ya uznala oçen mnogo interesnogo. Dlya sebâ otkrıla novogo poeta. Budu znakomitsâ s ego tvorçеством. Obязательно надо, чтобы наша молодежь ходила на такие вечера и узнавала много нового и полезного для себя. Allah razı olsun bütün teşkilcilerden. Çoqça böyle şeyler yapmaq kerek. Edebiyatta bizim milletimizniñ ruhu, qalbi. Onı yaşatmamız kerek.